Hai tino honore ki au me taku whanau, me te hapu me te iwi, kia whiwhi ai tēnei tohu nō Tā Kingi, nō te mea ko Tā Kingi he tino ihu waka ki a mātou, engari tino honore ki tēnei, kia whiwhi ai tēnei tohu mai Tā Kingi. Ki au nei ko te tohu o ngā rangatira, tētahi tangata e āhei ana ki te rāranga ngā tira kia haere i runga i te kaupapa tahi. Kaua e waiho ki ngā kōrero anake, me hikoi te kōrero. I te wā i haere au ki te haikura o Karamu, i haere au ki te choir practice kei roto i taku pūkoro He pēne, pōhēhē ahau he choir practice, ā, engari he marae meeting tērā. Ka me taku uncle, ā, kei a koe he pēne, ko koe te hekeretari. Mai taua wā ki tēnei wā, i noho au i runga i te mahi tōrangapū o te iwi Māori. Tīmata ai ki tō mātou marae, piki ake ki te hapū, ki te iwi, ki ngā iwi whānui tonu, ki ngā iwi taketake o te ao. 50 tau e noho ai i runga i tēnei momo mahi. Ka puta mai nei te mana motuhake. Ētahi wā he mahi uaua, engari kei muri ahau i te taku taha anō hoki, taku hoa rangatira ko Mere, ko taku whānau. Ahakoa ētahi atu e kangakanga mai ki au, ko hetehete mai ki au, ki au nei he taonga te kohetehete me te kangakanga, Nō te mea tō rātou whakaaro hei whakatikatika taku haerenga, kāore e kite tērā he mea kino ki au nei, he mea hāpai.